Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mulakan pembacaan kitab tafsir Hamka dengan surah yang pertama, surah Al-Mulk, kemudian surah Al-Kahfi dan kemudian surah Al-Waqi'ah. Kita mulakan dengan surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk berada di juzuk yang ke-29, surah ke-67, 30 ayat, diturunkan di Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Dia yang di dalam tangannya sekalian kerajaan dan Dia atas tiap-tiap sesuatu adalah Maha menentukan. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dia yang menciptakan maut dan hayat kerana Dia akan menguji kamu, manakah di antara kamu yang lebih baik amalannya, dan Dia adalah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Dia yang telah menciptakan langit, 7 langit bertingkat-tingkat. Tidakkah kamu lihat pada penciptaan yang Maha Pemurah itu satu pun dari yang bertikaian? Maka ulanglah kembali penglihatan, adakah engkau lihat sesuatu yang janggal? Summa arji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Kemudian itu ulanglah kembali penglihatan kedua kalinya, niscaya akan kembali penglihatan dalam keadaan payah dan dia akan mengeluh. Seluruh kerajaan ada di tangannya. Maha suci Dia yang di dalam tangannya sekalian kerajaan. Ayat 1. Apabila kita baca pangkal ayat yang pertama ini dengan penuh khusyuk dan memahami kandungannya secara mendalam, akan terasalah betapa Allah memberi ingatan kepada manusia dalam perebutan kekuasaan dan kemegahan dalam dunia ini, bahawasanya kekuasaan yang sebenar kekuasaan hanya ada dalam tangan Allah. Segala kerajaan dan kekuasaan yang ada di muka bumi ini, bagaimanapun manusia mengejarnya atau bagaimanapun manusia mempertahankannya bila telah dapat, tidaklah ianya sebenarnya kerajaan dan tidaklah ianya sebenar-benar kekuasaan. Bagaimanapun seorang raja atau presiden memerintah dengan segenap kekuatan, kegagahan dan kadang-kadang kesewenang-wenangan, namun kekuasaan seperti demikian hanyalah pinjaman belaka dari Allah dan tidak ada yang akan kekal dipegangnya terus. Imbangan kekuatan dan kekuasaan yang terbagi-bagi dan terbelah-belah di dunia ini tidak ada yang kekal. Pepatah Melayu yang terkenal iaitu sekali air gedang, sekali tepian berubah, benar-benar tepat untuk dipasangkan pada permukaan bumi ini. Belanda mempunyai kekuasaan di tanah jajahnya yang mereka namai Hindia Belanda selama 350 tahun. Mereka lukiskan dalam wang yang beredar di lambang negara mereka yang berslogan J Matadera, yang berarti tidak akan aku lepaskan lagi. Setelah datang penyerangan tentera Jepun, kekuasaan yang 350 tahun itu hanya dapat mereka mempertahankan selama 1 minggu saja, 7 hari. Setelah sampai 7 hari, mereka pun menyerah kepada tentera Jepun dengan tiada bersyarat. Pantare, semua berubah. Itulah peraturan yang berlaku di dalam alam ini. Bila tiba waktunya, keadaan pun berkisar.
yang di atas ke bawah, yang di bawah ke atas, yang telah tua gugur, yang mudah datang menggantikan, buat kelak gugur pula, tidak ada yang tetap. Naiknya seorang penguasa pun hanyalah kerana adanya pengakuan. Setelah orang banyak mengaku dengan angkatan tertentu, barulah dia berkuasa. Sedang Allah sebagai Maha Kuasa dan Maha Menentukan, tidaklah dia berkuasa kerana diangkat, meskipun misalnya berkumpul segala isi bumi untuk mendurhakai kekuasaan Allah. Yang akan jatuh bukan Allah, melainkan yang memungkiri kekuasaan Allah itu. Itulah pula sebabnya maka mustahil Allah itu beranak, sebab Allah itu hidup selama-lamanya dan Maha Kuasa untuk selama-lamanya. Allah tidak memerlukan wakil atau calon penggantinya jadi Tuhan yang akan naik tahta kalau dia mati. Amat suci Allah dari yang demikian. Maka pemeluk-pemeluk agama yang mengatakan bahawa Allah itu beranak membuka pintu bagi kelemahan Allah, sehingga dia perlu dibantu oleh anaknya, atau Allah merasa dirinya akan mati. Sebab itu dia mengangkat anak yang akan menggantinya kelak. Dan selama Allah itu masih Maha Kuasa, si anak mengganggu saja, tidak ada yang akan dikerjakan. Sadaqallahul Azim. Tamat ayat 1 surah Al-Mulk dari tafsir Al-Azhar oleh Profesor Hamka.